Prendo questo Smoothing Equip Apro l'inventario Prendo... Rubavita E start Raga che posso spostarmi e voi no Non dimenticare Le ragazze stanno guardando Ah e stavo anche subendo danno Eh si... Suicidati eh Siamo già uno a uno Ma... Ma veramente? Ah e perchè loro avevano uno? Questa non la sapevo Cioè le pozioni mi fanno... Fanno male anche a me? Veramente? Cioè peggio del fuoco amico Eh io ti avrei mandato la cura ma... Vabbè Non ti sei visto No non ti è arrivata Non so perchè Cioè ti è arrivata ma non ti ha dato cura Oh Vabbè Bella Bella Cura Cura Ed è in ricarica Ed è in ricarica Ed è in ricarica Non ho vita Cura Oh ecco Non ti sei perso la scena Ma... Ho tirato la cura Ma se ti sei fermato per un millisecondo E quindi ti è passata oltre Che suona il telefono adesso Giulia Cosa vuole Giulia adesso? Vabbè Cosa vuole Faccio non muore Sf Cosa vuole Cosa vuole Sì, perfetto, vai Tripla, tripla Bella Ah, Sky dietro Ci avete gente dietro Non ho capito chi è che tira ste bombe Che esplodono, tipo Ah, ma sarà Dredge Ah, dietro, dietro, dietro Merda, non c'è Uffa No, l'ho ucciso Così, al buio Aiuto Questo fosse dall'altra parte Ho tirato la cura di là, tieni T'ho ucciso Ma, lol Lei brutalmente l'ha sfintata, ma ok T'ho ucciso No, cazzo Donna Il bello è che ti ho anche curato Arrivo, che ne manca una sola Arrivo, che ne manca una sola No Questa mappa non è male, Puga Che Giulia mi manda foto di lei nuda sulla spiaggia Eh? Non lo so, mi ha mandato una foto di lei completamente nuda sulla spiaggia Sul mare Non lo so, mi ha mandato una foto di lei nuda sulla spiaggia